Inggih. Suksma antuk galah sané katiba ring sikian titiang. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Om Anu Badrah Kratawa Wiyantu Swata. Om Yang Widi. Dumugi pikayunan sané becik rauh saking pangider buana. Para angga juri, utamanyané para panuréksa sané kusumayang titiang. Para pamilet pacetokan Dharma Wacana sané wangiang titiang. Sapunika taler, para pamiarsa sinareng sami sané banget tresna asihin titiang. Sadurung titiang nglantur matur, lugrayang titiang ngaturang rasa angayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantukan wantah sakanésé asung kerta uwar nugrahan Ida. Titiang, sapunika taler Ida dané sareng sami, prasida masaduadana ring galah sané becik puniki, gumantinipun prasida ngamiletin pacetokan Dharma Wacana sané mapaikatan ring sajeroning Usawa Dharma Gita Provinsi ring rahinané mangkin. Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang. Ngenénin indik daging Dharma Wacana sané jagi atur uningang titiang ring rahinané mangkin mamurda Basa lan Sastra Bali pinaka akah budaya Bali. Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang. Sakadi sané sampun kawikanin, jagat Baliné dahat kasub tur kaloktah pisan rauh ka dura negara wantah sangkaning seni lan budaya Bali. Yén nirgamayang titiang sakadi sekar tunjung sané nédang kembang, ambunipuné miik nyangleb nyusup rauh ka dura negara, naut manah i satpada, maka miwah i tambulilingan rauh macecingan. Saha nurin rasa lulut ulanguh bunga jagat Bali. Sané kasumbung punika nénten prasida kapasahang ring indik kawibuhan seni lan budaya Baliné sané kapramanain antuk agama Hindu. Basa lan sastra Baliné punika silih sinunggil wewidangan kabudayaan Bali. Wantah mabuat pisan ring sajeroning ngalimbakang kabudayaan Bali. Yén nirgamayang titiang sakadi tetanduran, basa lan sastra Baliné punika satmaka akah. Budaya pinaka punya, ilén-ilén seni tari, seni tabuh, seni ukir, maka miwah sané tiosan, satmaka sekar lan wohipun. Saluir tetanduran kapramanain antuk agama Hindu. Basa lan sastra Baliné punika silih sinunggil, punika kaanggé akah pinaka ngrajegang tur nglestariang budaya Baliné. Indiké punika kasinahang ring para jana Baliné sané ngwargiang swadarma utawi swagina suang-suang. Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang. Jagat Baliné dahat kasub rauh ka dura negara wantah sangkaning seni lan budaya Baliné. Duaning asapunika, sampun sapatutnyané iraga pinaka krama Bali mangdané sayaga ngrajegang tur nglestariang budaya Baliné sané sayan sué, sayan rena. Utamanyané para krama Bali sané maagama Hindu, mangdané sareng-sareng utawi sagilik saguluk salulung sabayantaka, manyama braya mangdané budaya, sastra, agama, maka miwah adat istiadat prasida ajeg iriki ring jagat Bali. Ida dané sareng sami sané banget tresna sihin titiang. Basa lan sastra Bali punika akéh pisan kawéntenannyané marupa kabudayaan, minakadi seni tari, seni tabuh, seni ukir, seni lukis, maka miwah sané tiosan. Akéh para wisatawané saking dura negara rauh ka Bali, nénten ja wénten tios, wantah sangkaning seni, budaya, lan kaasrian jagat Baliné. Sakadi sané sering kapirengang, rauh ka dura negara, Jagat Baliné kabaos sakadi suarga sané wénten ring maya pada. Ida dané sareng sami sané banget tresna sihin titiang. Yéning cutetang titiang daging darma wacana titiang nyawu kadi asapuniki. Sané kapertama, iraga pinaka krama Bali, mangdané sareng-sareng ngrajegang tur nglestariang budaya Bali. Manyama braya mangda ri pungkur wekas jagat Baliné punika prasida ajeg, mawit saking kabudayaan, sastra, agama, maka miwah adat istiadat sané wénten ring jagat Bali. Sané kaping kalih, majeng ring para yowana. Mangdané prasida nelebang utawi meled mlajahang sastra miwah budaya, mangda kabaos sakadi putra bangsa, putra negara, sané ngajegang tur nglestariang budaya sané wénten ring jagat Bali. Ida dané sareng sami sané kusumayang titiang. Wantah sapunika sané prasida atur uningang titiang ring rahinané mangkin. Dumugi wénten pikenohnyané ri sajeroning nglimbakang kahuripan. Tan lali titiang nunas agung rena pangampura menawi wénten tata miwah titin titiang ri sajeroning nglimbakang darma wacana puniki sané nénten manut ring arsa Ida dané. Maka wusanane atur puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi.